RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 18, a neu 1 pan 5, 10, 12 pan 14 ciang. Tua hunin Jesu kiangah a nungzuite hong pai uh a, "Vantung gamah kua lian pen ding ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in naupangno khat samin a lai uhah a koih hi. Tua ciangin amah in, "A man takpi kong genin ah, note kikhelin hih naupangno bang na suah kei uh leh vantung gam sungah na lut thei ngei kei ding uh hi. Hih naupangno bangin a kiniamkhiat peuhmah vantung gamah a lian pen ahi ding hi. Keima minin hih naupangno khat a sangte peuhmah kei hong sang ahi hi. Note in hih naupangnote lakah khat peuh na simmawh khak loh nadingun na kidawm un. Bang hang hiam cih leh note kiangah kong genin ah, amau vantung mite in vantunga om ka Pa mai mu-in a om tawntung hi. Note in bangci ngaihsut na hi uh hiam? Mi khat in tuu 100 nei henla, tua tuute lakah khat gammang leh, amah in tuu 99te mual tungah nusia-in a gammang tuu a zong dingin kuankhia ding hi lo ahi hiam? A man takpi kong genin ah, amah in tua a gammang tuu a muh kik ciangin a gammang lo tuu 99te tungah a lungdamna sangin tua tuu khat hangin a lungdam zaw ding hi. Tua mah bangin vantunga om na Pa un hih naupangnote khat a manthan ding a deih kei hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lai Siangtho bulphuh in kha an vakna ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu i nungzuite in ah leitung mite tu laitakah i lunggulh mah bangin ah vantung gamah kua a lian pen hiam ci-in ah Topa Jesu kiangah dotna a bawlna thu i thei hi. Ei leitung mite zong koikoi ah pai ta leng thu i kikup ciangin ahi zongin bangbang i sem zongin kua lian pen hiam, kua minthang pen hiam ci-in ah vangliatna, minthanna deih-in kituhin tua dingin i hanciam hi. Pasian min i phat ciangin zong a gualzo pen, a minthang pen, a vanglian pen Pa Pasian mah ci-in ah vangliatna, minthanna, liatna, hauhna leitung mite in ah i lunggulh hi. Tua mah bangin ah nungzuipite in zong na lunggulh ahih manin vantungah kua lian pen hiam ci-in a dong ahi hi. Tu laitakin ah ei Pasian thu umte nangawnin zong tua bangmah in ah i dong a i ngaihsun thei kha ding hi. Ei a tamzaw upmawh in zong vantungah kua lian pen ding cih hong kidong leh Abraham a ci om ding, ahih kei leh Moses a ci om ding, Elijah, David ahi zong, Solomon ahi zongin, tua bangin ah i theihte, Peter ahi zongin, tu laitak en thei khin hi teh. Ahi zong Topa Jesu hun lai-in ah Peter-te pen nungzuipi hi pan hi, tuate in a dong hi pan hi. Tua bangin ah i ngaihsun ding hi. Ahi zong Topa Jesu in tua bang na ci lo hi. Mi kim hi a zuih theih ding le a tel theih ding a baih mahmah khat in ah na dawng hi. Tua in bang hiam cih leh vantung gamah hih naupangno na bat kei uh leh kuamah lut thei lo ding ci-in ah a mai-ah amaute laizangah naupangno khat na koih hi. Tua khit ciangin ah hih naupangno bangin a kiniamkhiat peuhmah vantung gamah a lian pen hi ci-in ah dawng hi. Tua ahih manin ah a kiniamkhiat zo pente pen vantung gamah a lian pen hi ci-in ah dawng hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in ah hau taleng zawng taleng kiniamkhiatna i neih ding pen haksa kisa mahmah hi. A zawngte zong zawngte ci-in kisimmawh le zong kiheh in ah kiniamkhiat zo tuan lo. Tua in ah tuni-in ah hauhna zawnna zong hi masa lo, kiniamkhiatna neih ding Topa Jesu in ah hong deih hi. Tua kiniamkhiatna a neite naupangte i cih in ah kiniamkhiatna nei, itna nei. Amaute in ah kiniamkhiatna nei masa nambat khatna, a nihna ngahna a neih leh zong lawptakin ah lungdam. Tua bangin ah naupangte omzia. Tua khitteh naupangte cih pen kuaman thupi sim lo. Innkuan sung, bangkua sungah zong kampauna sepna khat nei leh nang naupang hi lel teh ci-in ah mi tampi nawlkhinna na thuak hi naupangten. Ahi zongin ah amauten a hih ding zahzah hi in ah, amaute in ah thu mang in ah bangmah nu le pa nial sesu lo. Naupangte cih pen ahi bangbang in ah kiniamkhiatna a nei, a lungsim a om bangbang in ah kineihkhemna a nei lote ahih manin ah Topa Jesu in ah na deih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah leitung hauhna sum le paite zong in ah kiliatsakna, kiphatsakna i neih leh tuate khempeuh i zonnate hangin ah vantung gam a lut thei lo dingte hi hi. Ahi zongin ah kiniamkhiatna nei lehang, hih naupangte bangin kiniamkhiatna, dikna, itna, cihtakna nei lehang vantung gamah a lian pen hi ding ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Tua ahih manin tuni in ah ei Topa Jesu nungzuite in ah naupangte etteh in naupangte bangah kiniamkhiatna i neih zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Tuni-in Pasian le a piansaknate cih thulu tawh holimkhawm dingin Zosuan tate khempeuh kong zawn masa hi. Zosuan u le naute aw, a masa-in i Topa Jesu hong piak thubulpi nihte i et masak dingin ka deih hi. Tua nihte in Topa Pasian na khempeuhte sangin itzawkna le ei pumpi it mah bangin midangte it ding cih a siangtho Topa kammal, Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 22, a neu 37 pan 38 sungah kiciantakin a hong gen khin zo hi. Tua ahih manin Pasian pen na khempeuhte sangin itzawkna in ama deihna banga zuihna le ama piansaksa nate zahtakna ahi hi. Mate a lian 14, a neu 23. Ei pumpi zah a midangte itna in zong thuman thutang deihna, mizawng meigong tagahte le mailam thukhual a Pasian piansaksa kim le pama omnate khempeuh hoihtap kepcingna ahi hi. Pasian deihna bang a zui ei Khristiante in tun bang sem ding cih ngaihsun pah ni. Misiangtho Paulu in hih bangin a gen hi. Pasian sungah eite i hing, i tang, i nungta hi. Sawltak a lian 17, a neu 28 sungah a na gen khin zo hi. Topa pen a siangtho biakna Missa tawh lungdam koh ding thupi-in kisam pha mahmah hi. Ka si dawnin ka sa a nete nuntak tawntungna a ngah ding uh hi. Johan a lian 6, neu 54 ah Jesu Khristu Topa in a kician pha mahmah dingin hong tel gen khin zo hi. Pasian deih banga ama thu zui i hi hiam, ahih kei leh ei deihna bangin si le sa thu zui hizaw i hi hiam? A hun om lai-in kisittelin kingaihsun phakik ciat ni, sanggam u le naute aw. Pasian in a bawlsa nate tawlnga het loin a pahtawi tawntungna Lai Siangtho in hih bangin a gen hi. Leitung le a tunga omte, leitung le a tunga tengte in Topa a ahi hi. Late a lian 24, a neu 1 pan 2 sungah a cih khit zawhteh, vantungin Topa minthannate gen a, vanpi in ama nasepnate a tangko hi, ci-in Late a lian 19, a neu 1, 2 sungah a na gen hi. Pasian bawlsa nate in hih bangin a dawng kik uh hi. Topa in ukna nei hi. Leitung aw, lungdam in. Pasian piansaknate in Topa tungah minthanna pia ta hen. Daniel Lai Siangtho lian 3, a neu 57 pan 58 sungah a na ci hi. Tua ahih ciangin leitung, vantung le a tunga omnate khempeuh a bawlpa Pasian Tapa eite hong gum dingin Calvary mual singlamteh tungah Topa Jesu hong sih laitakin khimpi zingin, vanpi gingin, zinlingin kekte kia-in, suangpi mualpite kitam zan zihziah hi. Mate lian 27, a neu 45 pan 51. Hih bang danin tatkhiatna ah Topa piansaknate bangzahin dahzen ahi hiam cih thu Lai Siangtho sungah hong phawk phakiksak lai hi. Pasian in itna lianpi tawh a bawl mihingte le leitung kizopna pen Misiangtho Francis Assisi in na tel theih lua mahmah ahih manin hih bangin pahtawina a pia hi. Na khempeuh in Topa kiang panin ahi zongin, Topa hang tawh ahi zongin, Topa ading ahi zongin a hong piang ahi hi. Amah in a tawntungin minthanna le pahtawina ngah tawntung ta hen. Amen, ci hi. Lai Siangtho Roma a lian 11, neu 36 sungah zong a na ci beh lai hi. Pasian in ama lim le mel suna a bawl mihingte tuipi sung ngasate tung, huih lakah a leng vasate tung, leitung le a tunga omna khempeuhte tungah ukna aana a neisak hi. Piancil a lian 1, a neu 26 pan 28. Tua khit zawh ciangin Pasian in mipa la-in Eden huanpi kho ding le a kem dingin a koih hi. Piancil a lian 2, neu 15. Hih Lai Siangtho sungah kho le kem cih a deihna in sepkhiatna le kepcingna cihna ahi hi. Tua ahih manin ei mihingte a hong bawl Pasian in ama piansaksa nate khempeuh ama deihna le a geelna bangin zangin, cingin kep theih ding a kisam pha mahmah thu ahih lam hong tel theihsak semsem ahi hi. A pil mahmah kumpi Solomon in hih bangin a gen hi. Aw ka pu ka pate Pasian, hehpihna tawh a kicing ka Topa, na kammal tawh na khempeuh na bawl a, na bawlsate tungah a thunei dingin na pilna tawh mihingte bawlin, sianthona le thumaanna tawh leitung uksak a, thumaan tawh thukhenna a pia, na tokhom gei-ah a om na pilna kei hong pia in, ci-in Late a lian 8 neu 6, a lian 104 a neu 14 sungah thungetna amah in hih bangin a neihnate ngaihsun kawmin, i nusiatsa Eden huan lung le et nawn loin, tua sangin nopna a kicingzaw vanthak Jerusalem khuapi le le et kikin, banzal ziatsuan kilen kawmin manawt ciatin paikim tek ni. Ei mihingte in Pasian hong piaksa i nu ahi leitung panin gah hoih gah pha tampi gahsakin, ei aituam metna ding bek zong lo zang loin, mi tampi tangpi tangtate phattuam nading zonsakin i sep ciat ding thupi in a kisam pha mahmah ahi hi. Topa kammal sungah hih bangin a ci hi. Pasian in a bawlsa nate enin hoihsa mahmah hi. Piancil a lian 1 a neu 31na. Tua ahih manin Pasian hoihsak leitung a om nate khempeuh zahtakna tawh zangin kemin a bawl Pasian hehna hai i dawnkhak loh nadingin kisam ka sa mahmah hi. Pasian i up ciangin ei ading bek hi tham loin kim le paam ading zong phattuamna tampi tak a om hi. CCC nambat 222 sungah a na ci hi. Hih bang upna laigilte i nuntakpih tak ciangin ei nuntakna mahmah in Pasian pahtawina hong hi pan bek ding ahi hi. Mihingte manneihna le i kipumkhatna, i thupitnate eite in i telzo pan bek ding hi. Pasian piansaksa nate zong hoihtakin i zangsiam thei pan bek ding hi. CCC nambat 226. Kim le paam picingin tangzaihin mi khempeuhte phattuamna ngah nadingin a thupitak ngaihsut kul ding hi. Hih ci bang danin i om takteh Pasian in na khempeuhte le a kuamah khempeuhte tungah ukna nei-in a lianpen hong hi ding hi. Korintu laikhak masa a lian 15 a neu 28 sungah a na ci hi. Sanggam Zovuntawi lia le tang u le naute aw, Zosuan sanggamte aw, ei Khristian mite in Pasian bawlsa nate manphatna le a khiatnate hoihtak i ngaihsut khitteh a bawl Pasian pahtawi ding hong kisam pha mahmah hi. A lianbel biakna ukpipa John Paul nihna i genna ah eite in kim le paam tawh i kizopna ah pilvang takin a kempa le palai banga i sep ding Pasian in deih a, awlmawh lo a, a zang manggawp ding le suksiat dingin deih lo hi, ci-in 1981 kum Washington Catholic Conference pi ah a na gen hi. Eite mimal khat ciat in i leitung Huanpi a kho ding le a kem ding a hong kikoih ahih mah bangin mihingte in amau nuntakna ding bek hi lo, mailam khangsawnte ading zong ngaihsutsak dingin a kisam pha mahmah hi, ci-in 1995 kum Washington Catholic Conference pi ah a kipsak uh hi. Kong it Zo vuntawi lia le tangte aw, tuni i thubulphuh mah bangin Pasian le a piansaknate cih thu hoihtak ngaihsun pha-in kantelin i Zogam le i minam, i pawlpi adingin a thupinate telhin a nuntakpih pah dingin tuni a za a ngai khempeuhte tungah Kha Siangtho Pasian in telsiamna thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam hi. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Tasapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei ding Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Gam khempeuh, kampau le minam khempeuh, Pasian kammal pang khuavak mu hen. A mangthang thanem Pasian tate, Pasian khe kungah hong kihei hen. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Tasapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Pasian in hoih hi, lungduai hi. Na khempeuh hong kemcing hi. Lei le van a thak hong puak a, Kha Siangtho vang nunna hong hilh hi. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Tasapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Min le pil hong in Pasian zong in, Pasian in a tawntung om hi. Nang le kei a ding ka Pa thuman nunna lampi Pasian kiang om hi. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Tasapna pen nang kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. RVA a ngai u le naute, Reverend Father Paulinus Muan Lian i gelh ahi Pasian i hong itna cih thu keimah Martha Hau Dim in hong hawmsawn ning. Pasian i hong itna. Khatna, Pasian i mawhna dan hong piak ding thu sang Pasian i hong itna thute mite tungah hitaleh na tate tungah hilh masa in. Nihna, hell thu sang vangam thu hilh zaw in. Thumna, lau nading thu sang nopna ngah nading thu hilh in. Lina, Lai Siangtho sim ding i sawl bangin tua Lai Siangtho tawh a kituak a, a nuntakpih ding thupi hi cih zong hilh lai in. Ngana, Pasian i upna hangin leitungah i deihna khempeuh kingah thei hi cih thu bek hilh loin, Pasian min hangin leitungah gentheihna, lungkhamna, damlohna, zawngna, buainate zong kithuak thei hi cih zong hilh in. Gukna, lungnopna hun ciang bek hi loin, lungkham hun ciang zong Pasian kiangah a zuan theite a suak zawh nading thu hilh in. Sagihna, Pasian in kei bek hong it, hong ngai hi. Ko innkuan ading hoih pha-deuh hi, cih lungsim a neih ding sangun, Pasian pen mi khempeuh hong itpa hi cih hilh zaw ding. Pasian in mite tungah deidanna lungsim nei lo hi cih thu zong hilh ding kisam hi. Giatna, mite tungah lungkhamsak thu a tangko ding hi lo a, Pasian i lungdamna thu tangko dingte i hi hi, cih thu hilh den in. Hih thu a za a ngai mimal khat ciat tungah Pasian hong itna thu a tel semsem ding le midangte tungah a hawmkhia zo dingin Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topa'n thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.